Hello everyone, jotong ani katal blog olam sugung ki please ani blog no first to last night skip khaya jar tini hinke last day hinke tini onek din aram mongkha borok bo ekdom kabuma chung mela nai mani bisingo tini hinke onek tongthoka hinke aro Rahul Masing chung jotok dol khai phaika hinke boi kumui rok khayoi aro dara dol safaike angke banek tobo tongtoka borok bo bangmani ekdom phasni geroi pra sepse kore hapnani bagoi asake borok kangma chung tabo aste aste ke thangai tongo video khayo angke kam kaise video khai malia tani ke borok kangmani bagai bile aro phunno nobo ke laimana ang obotiro wansugo tabon ke chung tin jona ke sa video khai ladi nai chung tin jona no video khai mani angke frog chumui thanjak do ang actually skapok tena muchugia bar mati kha tani ingke ani back side yo ke sa problem oboni bagoi because buduk ekta abo gam khai khamani obo nukjai tongo stri narok chumani ingke aboni bagoi o chinula tahingke dara sikala bora bobo video khayo chungno video khai lagari omo hingke chung tin jona khai video khanya hine angri khonoi lakon mani ekdom gorom mailai jak tin jona polumti sara kai tabon khane grio chala no makhango thabai masai tongo ekdom jugar khai oneke se video khai labani aro tomare Tripura rok to chung singke ba photo bujakni logirok sano chungno Nepali hine che wan sugo bok chungno Tripura hine wan sugya chungbai selfie rok lana ni chago onke buri tin jona box selfie lai thangka ba chala rok hingke chukjakliya ke tabon ki berni phai janglai di emonki dara sikla borani ro sanong kutuma bongor hingke karino thangba no ekdom special tongo hingke banai di aram room bo ekdom ang fish fry khaika hingke no thogra sal jago thogra sal mane nai gni ani biya ko bomo hayong ka ekdom dakta khain dong ha kutung nang mani obotabo skin ekdom hamya asuke motobo hingke aro bisi haki ongani start khayo but aste aste hamnai ang thokutung khayo bono bugui marogo hingke aramongo bongni room ki ang phunuk domone bongni room hingke ekdom goja obo hingke left side ni biya phunuka ki ang anando mela go yes apai te mane ani boyrok hingke painanai mani yes ha ojon mayani bagoi pai meya bok mane yes tamgo chikono bongni esangke ke gojon be tabong morning wang mata yu phajak du move sukmani nai tabong hingke next day ni morning walk khai na phaika morning walk khai paike sa achokoi tongka rest khai borok hingke ekdom 5 ta ni siming phayo ang hingke 5 ta 17 baji kha borok naidi ka bongma morning walk khai tongo parata thangka dak 5 ta rok hingke ekdom borok phaimani jora tabo hingke joto parot thambai ka geijing saljak bai ka ang koi ka oro rest khai tongha lengkha hinai ekdom aram mongo rumo hingke ulta si tungbo jeso dakti basa goi outside ko thamana sori rok ekdom aram mongo chini sori rok thanda rok masab le rumo hingke to tusi tungo hingke ba current bo koroi thui maleya angbo kudu tong hangke paro thanai par hingke ujangata maximum borok paro thangai khela khayo dol khai buri bura bokbo hingke ani tinni blog inone en khaisine joto no bye next video malai nai।